Attention seeker. Ha! Judith Austin, you sabi seek attention sha. My people, una good morning, afternoon and evening, depend on the place and the time wey you take come across this video. I salute all of una once again. As Judy Austin say she no go allow us drink water, put cup for ground, no problem. As she dey carry come, we go dey follow am dey spread am. My people, na today for inside IG, I dey carry waka pass. Now I see pregnant woman picture, beautiful, about to born pikin. Na there I come pause, make I see who be that. Na say, wetin dey happen? Who dey for this video? Now I look am well, I see am say na our second wife, Yawo to Yul Edochie, the Nollywood actor wey dem dey call Judith Austin. So I come pause, my people. I come say, na Judy Austin be this. Judy Austin, you get second belle? I come look am well, I come say, no, Judith is not pregnant o. Now, make una help me ask Judith Austin. Na wetin be the reason after 1 year plus of giving birth, this video wey she carry come out today, wey dey scatter social media, e no carry am come out a week before e get belle, before she born, she no bring am out. Or even that week wey she born, as other celebrities dey do their own, dem come show the pregnancy because she no wan show the video before she born. At least 2 days or 3 days wey she born, she go come post am. So dem go see the pregnancy wey the pikin for come out. Na so me I know say other people dey do am. Now, make una help me ask Judy say, after 1 year plus, na wetin be the reason wey you be say na now you come dey post every pregnancy picture? Almost dem dey see your wetin you wear for under, sexing with that pinky lovely dress wey you wear, dey show the belle, dey roll am. My people, I go tell una the reason wetin make this girl dey seek attention. Una know say the way people take dey call am for social media up and down, me personally, I come dey pity for am say, ah, make una leave Judith make e rest. Judith left, Judith right. Na only Judith dey. I no know say Judith dey enjoy all the drama o. She dey enjoy am. Akpe and onu, ona eko, ona eko. This girl dey enjoy all this insult and injury wey dey give am. I dey tell una the truth. Now, upon all the picture wey be say she dey post now, my people, una know say our beloved husband, Yul Edochie, Nollywood actor, e no dey comment for Judith Austin video again. Do you guys know that? If you no know, make I tell you now. E get one verify is Facebook page wey be say Yul Edochie get. I know say some of una go know am for here. Me, I know that one. Only wetin Yul Edochie dey post for there na his first wife and his children. Most of una go know the page wey I dey talk so. His first wife and his children, his family. E no dey put the second wife at all. Everything wey e dey post there, his first wife and his children, first wife and his children. And Judith come notice say attention don dey seek too much to May Edochie. Una know say May Edochie birthday go soon come. In 2 weeks from now, her birthday go come. And una remember say somebody travel all the way from Enugu, come give am her picture wey dey, una remember now. So all this attention, showering, praises wey dey go meet May. Una know as Yawo and Yale dey do now, competition to each other. Who my husband go like pass? May no dey follow Judy Austin dey do competition. Na God na e come clear, na e come clean the tears wey be say e dey for her eyes. So no be say she just sit down, wake up one day, all these glories, everything come dey come to her. No. Na God just decide to lift her up because she no react when her husband marry second wife. She leave am for God. And true, true, God come begin to answer her prayer, my people. All of una know that one, abi? Okay. Now, na Judith Austin dey run kitikiti, run katakata. Dey follow May dey do competition. As Judy Austin see say her husband no dey too dey seek attention to her again as usual. Una remember the very first time wey Yul Edochie come out, come announce his wife and his second wife and the baby. Una remember? So na Yul Edochie come announce am. No be say na the girl announce am. Na Yul do am. That first month, na so e dey post Judy Austin picture. Na so two go dey sing. I say, which kind love be this? Dem dey do pepper dem to May. Na still dey post the pikin. Na still dey post there. Na still dey post there. Na still dey go dey kiss. Two of them go dey sing together. I say, Abba. This love e hot o. Yul Edochie love this girl o. So Yul Edochie dey pretend since he no love this his first wife. Because the way he take dey do follow this girl, he no dey do am follow his first wife like that at all. Na I say, na wow, this love hot o. So the way I take dey see the thing wey dem dey do, later I come say, no, this one na pepper dem o. Na pepper dem Judith Austin dey do to the first wife. So, okay, na me dey on board now. Na me my husband love. Na me my husband dey shower. Na me my husband do that. Okay, guys. Now, that attention wey be say she dey seek before, she no dey get am again, my people. The comment, nwunye odogwu, asa, wey your husband dey call am before. Because if you post picture, your husband go say, "Nwunye odogwu, asa m o," he go dey shower her with praising. Her head go dey big, on echo. The husband no dey get time again. Dey follow her the way dey follow her that beginning. She come see say things don change. Na him make Judith go dey post all those assessing video. Na the same thing make am post those pictures wey she post yesterday. I can tell una that. But she forget say May no dey follow am do competition. My people, if you know say you don marry, you get husband, dey pray o. Dey pray make woman wey sugar dey for ikpekus no go sleep with your husband. If woman wey e get sugar for kpekus sleep with your husband, your own don finish. So as you wake up in the morning, if you still love your husband, you still want to dey with your husband, just dey pray. All those some secretary, all those colleague, women colleague wey dey follow husband dey waka up and down. Some of them dey very dangerous o. Una see how Judy Austin is my colleague, is my colleague, is my boss, is my boss. Una see am. My colleague, my boss, see as e take somebody else husband, fiam, enter house. Before know wetin dey happen, fiam, Yul Edochie don pack go dey stay Enugu. Just imagine where somebody pack comot for Lekki, Lagos, go back to Enugu after how many years, go begin stay there for apartment. Make una check am now. Una dey see the kind love. Now the 18 years love wey e get for May, that one no reach. Na the new one just dey catch. Una know men now. As they just catch that one new, na that one go dey swear their head. That first wife. So this period now wey be say May Edochie with the husband, Yul Edochie, dey try settle, bring their family and bring their home together. Na the reason why Judith Austin dey bring all this video. If you no know me, you know now. I know her now. Na the reason why she dey post all this video. She go photo shoot yesterday, she post am. Video wey you take get belle last year, na now, na you dey show am for social media. None of your colleague get the video. Make dem follow you share am the time wey you born. Take am, put music, post am up and down. Nobody get am, nobody do am. You hide am. As you see say your husband, he no dey see your face again, you release am. Ọ bụrụ ọgwụ ọma lere gị. My people, na there I end the matter today o. I say make I come tell una how Judy Austin dey play am. The game wey she dey play so, she dey play am very well. E know how to catch her husband, and she dey work towards it fast fast. But anyway, I no go talk too much. Wey I talk today don do. Tomorrow na another day. We got more gist to bring. As the news dey land, as I go dey carry am come here, gbagam, come give una. Na im make me dey beg una say by supporting me, make you smash on that button wey e say subscribe. Just hit am. That red button wey say subscribe, hit am. Press the like button, just dey like my video. E dey helpful, you know. There's love in sharing. Share the video, make e for go round. And I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless you. I appreciate all of una because una make me dey here. And na una still dey make me dey move on and push on. Thank you guys and one love. Bye bye.